Sir, bo bahai kokthai rok tei o kami amchaini takhuk song, bukhuk song. YouTube o jokhon nukha je Pochim Jarul Bachai ADC village ni 11 poribar ni rubber buphang nok huk National Forensic University o khobwi tlangjaknai. Abono tini nainani bagwi oro phaikha ebong o amchaini bwrwi chwrai rok kwbangma borok representation rwkha. Rubber Producer Society oro kaisa borok tongo RPS. Borok society ni pokhe bo kaisa memorandum ano borok yapharkha. Ang borokno omono sakha je ADC khajakmani, ADC ni jagano central government eba state government ADC prosasonni concurrence eba permission maya khlai abono nahar manya. Abono ang borokno sakha, norok oro jara RPS ebong elakani political, non-political obhibhabok rok, guardian rok, ADC prosasonno thangwi sawi di je ADC ni jaga rajyo sorkar jur babe dokhol khainani thang tongo. ADC rajyo sorkar sinai, nangkhai union government no bo ma sinai. ADC ni naimwthang nainani bagwi tabuk CM Purno Chandra Jamatia tongo. Bini bhumika onek kwrak ma wngnai hai se. Karon ADC ni mukhyamantri bo se hai. Even bo nije oro phai naiphai tongo, ang bono bo request khlainai je mo hai ADC ni boundary encroach khaijagwi tongo. Sudu deputy CEO ba additional CEO amorok simi ya, very high official, high delegation tubui chini CM Purno Chandra Jamatia oro phaina nangthung, norok bo bono amontron khaidi. Ebong korakori babe rajyo sorkarno, kendriyo sorkarno bini letter pad bai officially bo DO letter singya nangthung. Jehetu ang nojoro phaikha, Bidhan Sabha o mo kokno chwng utthapan khainai, ebong in the capacity of leader of opposition, state ni chief minister, revenue secretary and central government ni honorable union home minister Amit Shah no bo ang o kokno janoknai. Sir, oro Tiprasa rok je tabuk oro tei kuthumnai rok, borokni kaisa poito tongo je Animesh Debbarma no kaisa neta, bongni khorangno odhibeshon o tisai mano hwnwi sal tongwi. Sir, nwng obono tei nor khorang tira tisano, sir? Tipra Motha 13 jon MLA tongo, all 13 MLAs with great interest and conviction chwng assembly o mo kokno bo proyojone chwng tisanai, kintu khwna prothom ADC prosasonni bhumika tamo abo khwnama pore se hoitoba chwng Mongolbar din rogo utthapan khlainai. Hambai.